Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapangunang nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga pribado nga individual kag establishmento nagtanyag sa ilang lugar para sa vaccination center. Bacolod nagtukod sang team para sa nagabatsyag sang depresyon. Sa balita nasyonal, 600,000 ka doses ang Sinovac handa na nga i-deliver sa Pilipinas. UK COVID-19 variant naglamot na sa 6 karayon sa Pilipinas. Sa balita international, 25 milyones ka cloth mask ipanagtag sang administrasyon ni Presidente Biden. Sa balita sa sports, inkwentro ni Pacquiao kag Crawford may baluan sa masunod nga mga inadlaw. Sa balita entertainment, Coco Martin gintagan sang Gucci nga pinggan si Angelica Panganiban samtang sa aton sining nga balita espesyal komparasyon sa mga Pilipino sadto nga panahon kag karon. Maayong aga Bacolod, may aga malugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Pebrero 25, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kagaksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang easterlies ang padayon ni nag-apekto sa eastern section sang Pilipinas. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod, ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sa easterlies kag localized thunderstorms. Mahuyang naman, tubtub kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan na aminhan nasidlangan ang ma-eksperyensyahan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang atong temperatura matyagan sa 24 degrees Celsius, tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak, las 6:10 kaina, samtang magatunod naman, las 5:24 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Okay, good morning naliwat, kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. No? Kag sige dali lang ha, kay ang mga nag-kuan diri ho, Alex Fuentes, good morning. Andre Polanco, maayong aga man dira sa imo. Sakay Dina Magbato Malabago, good morning. Bia Jonathan, tanan-tanan kuno taga Barangay 4 Sipalay sa family Bia kag Lambayong, good morning. RR Tuparan Montua Reginio, good morning Payaw, good morning Bilog Amayin sang Negros Occidental. Shout out lang kay Lawrence Gayat Gay, Rose Ann Payat Aika, nagpamati via Bluetooth speaker. Hello kuno kay Kumaria Eden. Akon Miss Bulbul, akong tawag si Mosubong Tanda ang Aritos, ha? Sige, good morning sa imo RR. Michael John Season, pag-greet ang ex-crewmate niya nga si Jimmy Rodriguez ang MVW Galaxy dira sa Vancouver, Canada. Oy, Vancouver, ara na si Glyza Avlas, no? Sa Vancouver. Noel Amar, good morning man. Josette Magua de los Reyes, happy holiday. Okay. Sid Ark, happy birthday kuno siya manghod kay Denmark Rivera. Di na tong partner ko man kay may birthday tani dio. Sige lang. Denmark Rivera, happy birthday. Sakay Remia Garcia, good morning man dira sa Barangay Panukoy, Villa Lourdes, no? Kag kay Maui Canyada Jr., good morning man. Yasi kay Cardones, kag kay Marijoy Camero, of course. Sakay Irene Pitua, good morning. John Robert Saldo, tamiyaw niya pamilya sa Murcia, kag sa tiya yan sa Bacolod, good morning. Kibot man kuno si Bia Jonathan, nag-ilis. Naka-kuan sa naka-notar sa nga kuan gali sumong holiday, basta holiday, way kami kay uniform mo, no? Kanya uniform ko niya sa Parole and Probation Office, no? Sa mga VPA ko da, kopdanan, kita see you later sa mga volunteer probation assistants sa Bacolod Parole and Probation Office number 1, no? Gracia Hareta Horvidalia, sa kay Jeanette Delino, good morning man. Jeanette, see you later. Carol Montoya, ihada may aga.
Tamyaw niya si Sister Veronica Hamile sa La Consolacion College, Camarines Sur. Kag duwaya kautod si Jose kag Joy Hamile sang DepEd. Kag Chevel Bambi Hestosani sang La Carlota. Ryan Demi kay Joval Trinidad, of course, sa pamatigya pondra sa Kabankalan. Sa kay Marlon Diodoco Olvido, good morning man. Kay Meme Monares Bayonon sa Antipolo City. Virgo September, mayang aga man sa imo. Sa kay Binong 70, good morning of course. Kag sa kay Rose Wenner dira sa Germany. Sa kay classmate ko Jean Borom, good morning man. Kag kay classmate ko Ma'am Alegria Magtang Portal, good morning. Bao nakakitahay kami nagligad sang anak mo. Daw amo to tani gali ang mamaninoy ako sa kasal. Galing kay daw why niyo ko gin-remind. Daw nakambal ni sa akon si Kwan si Alig nga mamaninoy ko sa kasal sang bata niya. Daw why man to na kasal na bata ya daw why ko maham remind. Anyway, sige lang nagkakita kami sa naligad gid man Che Zamora, good morning kay Ana Marie, kay Mr. and Mrs. Bona Juarez, Mr. and Miss Arman Conel Gonzalez sang Barangay Utod, Pulupandan. Sa kay Jocelyn Liboon Dispoho, kay Mase Tofago, watching from Alingilan. Jane Oiseser, good morning man. Sige, iban ka na naman Standby na sa aton nga mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nagtanyag ang pila ka mga pribado nga individual kag establishmento sang ilang lugar nga pwede mahimo bilang vaccination center sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Councilor Renesito Novaro, pamuno sang vaccination center team, lakip sa mga nagtanyag sa ang Ayala Mall, Forest Lake Park, mga eskwelahan sa Nopsea kaangay sang USLS kag iban pa. Dunga pa ni Novaro, ini nga malugar na talana pa nga kadtuan upod ang iya team para sa inspeksyon. Sunod pa sa konsehal, may mga tanyag man gikan sa mga hospital nga ang ila doctors kag nurses ang mag-volunteer bilang mga vaccinators. Nagapasalamat si Novaro sa mga pribado nga sektor nga aktibo kay nagabulig sa syudad sa kampanya sa pagpabakuna. Apang ginklaro ni Novaro nga ini ang ila pa lamang ginatun-an kang maghimo pa sang rekomendasyon kay Mayor Evilio Leonardia. So we appreciate that, but of course, i-validate namon katuan din namon personally. Okay. Sa team, no? Wala naman kami ni Dr. ni Engineer Ruben, and we have set a schedule for that. We are very appreciative. Dami gid nga ang aton mga private sectors will consider to be active participants. Si Councilor Renesito Novaro. Ginaobligar naman ang mga travelers sukon na business-related individuals sa San Carlos kag Canlaon nga magpresentar sang health certificate kag travel authority nga valid sa sulod sa isa ka semana antes makasulod sa amo nga mga syudad. Ini ang ginkasugtan ng dai San Carlos City Mayor Renato Gustilo kag Canlaon City Mayor Jose Chubasco Cardenas sa sinapol nga ginpatigan sa San Carlos City Emergency Operations Center agud resolbahon ang issue sa requirements sa pagsulod sa borders ng duha ka mga syudad. Ilaman ginkasugtan nga limitahan sang tubtob 24 oras ang pagtiner sa mga syudad agud malikawan ang pagpaydalom sa health quarantine protocol. Nabalaka si Cardenas nga pagsaka sang COVID-19 active cases nga magapekto sa estado sa ila syudad bangod wala inisang nagkakaigo kun isolated nga resources o kun pasilidad. Sa karon ang Canlaon ang may isa na lamang kaaktibo nga kaso sa COVID-19 samtang 7 naman ang sa San Carlos. Iyaman ginpasalamatan ng mga opisyal sa San Carlos sa paghatag sa oportunidad nga magkapalayag sang iya bahin sa issue angot sa border control. Samtang may gitukod nga team ang syudad sa Bacolod paagi sa CDRMO para sa mga tao nga nagabatsyag sang depresyon o kung anuman nga mga hibubunon. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Executive Assistant kag CDRMO Head Jo Marie Vargas ang syudad ang may gintukod nga psychosocial first aid nga mo ang magabulig sa mga tao ilabi na sa may problema sa mental health. Sunod kay Vargas ay dalom sang PFA
ang mga tao kung individual nga nagaangkon sang depresyon ang pwede gid makapanawag sa ila kag makapabutyag sang ila mga hibubunot. Sunod kay Vargas, iningatika ang kabahin man agud masolusyonan ang mental health problem nga ginaantos sang kada individual ilabi na sa sining nga panahon sang pandemic. Ini nga pahayag ni Vargas sa kasunod sang padayon nagasaka ang kaso sa suicide sa syudad. Sa naligid nga adlaw, isa naman ka 30 anyos nga lalaki ang nag-suicide paagi sa paglumpat gikan sa ikapat nga panalagan sa isa ka mall diri sa syudad sang Bacolod. So may team actor in Bacolod now. Isita pa namon yung calling kuha namon station namon kasi kung lain matyagbot tawag ka da kay pabutyag ka da sing hibubunot mo kay mabuligan ka sa mga tao para lang mabalik ka bala sa normal nga sitwasyon. Ang kabahin sang pahayag ni Executive Assistant Jo Marie Vargas. Ginahulat pa ni Executive Assistant Ernesto Pineda, Cluster Head on Market and Legal Opinions sa Bacolod City Legal Office angod sa proposal nga magkapatigayon sang Night Bazaar sa downtown area kag Libertad Market. Sunod kay Pineda, iyan na napakita ang proposal kay Mayor Evilio Leonardia kag karon nagahulat sang opinion sang CLO. Magluwas sini magapangayman sang legal opinion ang syudad sa DILG kasunod nga magausar sang dalan sa ginaduso nga programa. Sa idalam sa proposal, ang Night Bazaar sa downtown area para sa mga displaced market vendors ang mag-umpisa alas 6 ang gabi tubtob alas 12 ang tungang gabi, samtang sa Amelia Mercedes Street sa Libertad Market ang mag-umpisa alas 6 ang gabi tubtob alas 6 ang aga. Sunod kay Pineda, ang ini nga proposal ang gikan sa mga market vendors matapos ang pagsinapol nga ila sinigin patigayon. Ginklaro ni Pineda nga ginaduso nga Night Bazaar ang tuyo nga mabuligan ng mga displaced market vendors, samtang ang night market ang tuyo nga makaganyat sang turista. Ipagit na ito, legal mo. Taga DILG. Ito sa DILG, magamit kita dalan. Nagkakagunihan. So, hindi pa na, hindi ko ka-deklarar. Kaya, mo kayo, bigla daw. Ang kabahin sang pagpahayag ni Executive Assistant Ernesto Pineda. Natukiban sa Bacolod City Police Office nga may 12 ka mga pawn shop kag isa ka lending institution ang nagalapas ang ordinansa sa pag-instalar sa CCTV. Nagsumeter sa listahan si BCPO Director Colonel Manuel Placido kay Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos sa naligad nga Pebrero 16. Nasaad sa sulat ni Placido nga nagpatigayon sila sang security survey sa naglain-lain nga pawn shop kag lending institution kag pila sa ila ang wala naka-instalar sang CCTV. Sunod kay Placido ang pag-install sa CCTV ang kabahin sang anti-criminality campaign base man sa ordinansa sa syudad nga nag-require sa tanan nga pawn shops. Lending institutions kay ibang pang establishmento nga magbutang sang CCTV. Duwa pa ni Placido base sa records ng BCPO, pila ka mga pawn shop kag lending institution ang target sa mga kriminal, partikular na ang kawatan bangod ang na-instalar nga CCTV ang depektibo o kung wala gid sang CCTV. Para kay Placido, ang CCTV ang makabulig para malikawan nga magluntad ang krimen kag mabuligan ang mga investigador nga masulbar ang mga kriminalidad. Magapatigayon naman sa signature campaign sa syudad sa Bacolod ang grupo sang Bunyog Pagkakaisa agud magpakita sa suporta para kay Vice President Leni Robredo. Sunod kay Tess Polano tuyo sang ilahanay nga magpakita sang suporta kay Robredo agud magpapili ini bilang presidente sa tuig 2022 nga eleksyon. Nagapati si Polano nga ang performance ni Robredo nagapakita nga makasarang ini sa pagdumala sa Pilipinas. Samtang nagpanagtag ang lokal na gobyerno sa Kamankalan sang 649 mil pesos nga balor sang insurance alin sa Philippine Crop Insurance Corporation para ini sa 141 ka mga mangunguma sa isa ini ka seremoniya sa Demo Farm, Barangay Hilamunan, Siyudad sang Kamankalan. Sa mensahe ni Mayor Pedro Zayco Jr., nagalaom siya nga ini ang mangin panugod sang maayo nga produksyon sa mga mangunguma sa masunod nga crop. Dugang pa sa alkalde, importante nga mangin maayo ang pangabuhi sa mga mangunguma bagod dako ang kontribusyon sa sektor sa agrikultura sa pagpasanyog sa ekonomiya sang syudad. Nalakip sa PCIC insurance coverage ang epekto sa halit sang mga kalamidad sa una kay kaduha nga crops sang crop year 2020-2021. Sa 600,000 ka doses ang Sinovac vaccine handa na nga i-deliver sa Pilipinas. Samtang UK COVID-19 variant naglambot na sa 6 kariyon sa pungsod. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami.
Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang Yeah, go! Good morning! Liwat sa atin sino mga ka-aksyon kay Poland Rivera. Din ka na tumahan. Kay Estelier Aprilin. Good morning, Danay. Pag-greet nila ko no, Estelier family. Good morning. Phoebe Alvarez, good morning, man. See you later, Feb. Kamis na mo ulupod gram. Okay, see you later. See you later. May ara kami refresher bala nga course seminar para sa mga VPA. Kay parang obligasyon namon as volunteer probation assistance eh. Wow. May ara kami refresher ko seminar ko sa Las Olas. Wow. Di naman. Sa San Enrique kani. Ay, wow. O, tingnan dito daw. At hindi natin na gusto mo ako. Diri lang eh. Gusto lang kami kay amo. Gani man. Namintra kami ni Den man. Pamuyo na Den. Good morning kay Poland Rivera. May aga ko ng Action Boy kay Action Eden. Ginagreet nilang kuno tawo sang 5K store sa Kingtown Subdivision Victorias. Kag happy birthday lang si amanghod nga si Denmark Rivera from Lagsan, La Castellana. Happy birthday to you. Good. Jose Marie Pabalate, may banting, good morning. Yes. Trexie Eboseo, good morning man. Sheila Alagos, good morning. Mario Buenaflor, good morning man. Kag si Haruna Faith, ari mo giday nan. Amo ning angay si mo. Ann Bella, good morning man. Have a nice day and God bless and protect us all. Thank you so much. Ari pagid. Sir Alex Monteza, Familia Shelo, kuno sa barangay na Bulao si Palay City, sa Familia Pasyolan, sa KCC Kabankalan sa Familia Benedicto, sa Hacienda Santa Teresa Pucatod, Binalbagan sa Familia Caballero sa barangay Pahilanga, Hinigaran. Sa pamilya ni Sir Alex ba? Pwede ka nagkakapalagan. Familia Katige, Clarito Rojo, Mugar. Familia Mariveles, ang Crossing Tabao, Dulid Zone 4. Kag sa Familia Ramirez, ang Barangay Granada, Alangilan, Madamo, gid nga salamat. Ginhapo mo basa ba?
Eden Zapanta Kasuyo. Pinagusto lang niya. Abi, lain-lain man nga po nga nga segment. Charot lang. Eden Zapanta Kasuyon, happy holiday. Morning, Ocean Boy. And Tokaya Eden, watching from Pinaginpinan, Kabangkalan City. Thank you so much. Ang akon bala Jay nga kwan dili kung mga Bitcoin ba sa akon ni i-block liyo guys. Ginpang black ko na. Sa akon niya gagwa diyo. Sa imo yung cellphone mo lang yung black. Hindi, sa kay admin ko sa ano ba? Di sa ako, no? Sige lang, Sige amo na lang, siya. Rita De Leon Catalan, good morning! Yes, sa Panukoy na. Kay apat ka, no mo? Exclamation point. Okay. Good morning! Ang ina dapat to katingil gid. Si Maninoy mo one ball ari naman diyo. Maninoy liog ko to follow up nagsukat na lang ang Thursday dula gyapon. Natunaw gani kuno kay dako pirde. Ano to na? Kalain. Sige lang ah. Sige lang. Hindi ka man kwan. Sige lang amo gina siya, Maria Rivera Murayama, good morning Tito Boy. Wow. Yes. Dumduman mo? Sa may Quantum Black Comedy Bar sa may likod in Ay, oo. Tito Boy. Yes. Wow, ka-beautiful sang earrings mo, Miss Eden. Ay, abi ko akong beautiful ang earrings. Tatlo nga pala, ma'am. Charot lang. Good morning, man. Terry Simpron Yong. Yes. Of course, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning, man. Katamo sang kay Haruna Faith ni pakdulot. Charot lang. Lian Joy Rufo. Good morning. Good morning. Hello, action. Na. Magbasa kami, question mark. Robert Roma, sir, good morning. Vivian Pandales Gumban, good morning, man. Kag kay Lilian Barbasa, good morning. Happy 85th birthday kay Amparo Barbasa. Halin sa iyong mga bata kag mga apo. Always ka monitor sa Action Radio. Yes. Happy birthday to you. Good. Follow Happy that. birthday, Amparo. 85 na sa gali. 85th. 85, grabe, no? Oh, grabe. Sige, ipabati lang na siya ang kanta namon na Miss Liliana, ha? Okay. Homa Lumena, kay Christine Prolio. Good morning, man, from Saudi Arabia. Good morning kay Leia, kay Jade Prolio. Morning da kay amigo ko, Kapitan Rosini Distrito, sang Barangay Singkang Airport. Oy, Kap, good morning. Kap, mga agad na si mo, ha? Kay Jade, of course, good morning. Lynn Ray, good morning, man, sa pamilya niya sa Santa Cruz. Di na Santa Cruz, sa Laguna. Murcia. Murcia na. Ay, Murcia, gali. May Santa Cruz mo sa Manila. Oo. Family Samodio, good morning. Miles Martir, kay Merly Dolido Magallanes, good morning, man. Kay Richelle Aguarense. Kanais kisang earrings mo dyan nakita. Gani, abi kakson mo na para makita nyo akong true beauty. Wow! Pilton Lipura sa may Pasay City. Ate, sige. Ang iban ka na naman na, Russell Gomez. Standby na, magabalik kita sa aton Balita National.
Kag sa aton habon Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, ginpahayag sa General Manager sa Chinese firm nga Sinovac Biotech nga handa na nga i-deliver sa Pilipinas ang 600,000 ka doses ng bakuna nga gindonar sa gobyerno sa China. Sunod kay Helen Yang, ila sa karon ginaasikaso ang delivery sa bakuna nga napaabot ng Pilipinas ang isa sa mga importante nga pungsod nga makabaton sini. Ang Sinovac ang mag-abot ng tani sang Pebrero 23, apang ini ang natrasar bangod subong nga semana lamang ginaprubahan sang FDA ang Emergency Use Authorization sa sininga bakuna. Ang ininga bakuna ang wala ginarekomendar para sa mga health workers bangod sa manubo nga efficacy rate nga 50.4%. Apang ginklaro ni FDA Chief Eric Domingo nga pwede sa gihapon nga makapabakuna ang mga health workers ang Sinovac kung gusto nila bangod ang ahensyang naghimo lamang sang rekomendasyon. Ginpatag niyang ang 50.4% nga efficacy rate sa ilang bakuna para sa health workers ang nakalambot sa threshold sa World Health Organization. Ini magluwas sa 65.3% tubtob 91.2% nga efficacy para sa mga edad 18 tubtob 59 anyos. Apang suno kayang ang bakuna ang 100% nga epektibo sa mga fatal cases. Personal naman nga abi-abiho ni Presidente Rodrigo Duterte ang donasyon sa China nga 600,000 ka doses ng COVID-19 vaccine gikan sa Sinovac sa tion nga mag-abot ini sa pungsod. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, tanda ini sang paglantaw sang presidente sang utang nga kabalaslan sa China, rason nga may patigayunon nga seremonya sa pag-abot sang idonar nga bakuna. Si Duterte updan sa iyang mga gabinete kalakip na si Roque nga nagpalayag sang kahandaan sa pagpabakuna. Ginapa-review naman ni Anay Health Secretary kag Iloilo Representative Janet Garin ang desisyon sang Food and Drug Administration nga wala pagrekomendar sang Sinovac COVID-19 vaccine sa health workers. Sunod kay Garin, ginakabig sini ang desisyon nga hindi pag-ibakuna ang Sinovac vaccine sa mga edad bangod sa posible adverse reactions. Apang wala naman sini ginaupdan nga pati health workers hindi man pwede sa nasambit nga brand sang bakuna. Nagapati si Garin nga may sala sa interpretasyon sang bakuna bangod may 6 tubtob 7 na kapungsod ang nagausar sini para sa ilang healthcare workers. Pag-aimbestigahan man ang ginhimo nga pagpabakuna sang newspaper columnist nga si Ramon Tulfo nga hindi rehistrado nga COVID-19 vaccine halin sa Sinopharm. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, makabig nga illegal ang ginhimo ni Tulfo kung mapamatud-an nga wala nagsandig sa kasuguan ng iya nga pagpabakuna. Dugang pa ni Vergere, tanan nga mga persona nga nag-ako nga nagpabakuna kontra COVID-19 ang ilakip sa patigayunon nga investigasyon. Sa newspaper column ni Tulfo sang Sabado, iya ginako nga siya ang nagpabakuna na sang halin sa Sinopharm sa China. Una dirigin pahayag ni Tulfo nga nagdesisyon siya nga magpabakuna agud may baluan kung ano ang epekto sini bangod luyag niya nga mangin distributor sang Sinopharm vaccine sa Pilipinas. Ginpahayag naman sa Department of Health nga naglambot na sa 6 kariyon sa Pilipinas ang UK COVID-19 variant matapos ginpaydalom sa genome sequencing ang mga sample sa mga pasyente. Ginpahayag sa DOH ang mga riyon nga ini amo ang Cordillera Administrative Region, National Capital Region, Calabar Zone nga nagalakip sang Cavite, Laguna, Batangas, Rizal kag Quezon, Central Visayas, Northern Mindanao kag Davao Region. Ginpahayag ni DOH Secretary Francisco Duque III, kulang pa iniagud makumpirma nga may community transmission na ang UK variant sa pungsod. Hindi man mahimo maangot sa mas makalalaton nga UK variant ang pagsaka sang COVID-19 cases sa pila ka syudad sa NCR. Nagapadayon sa gihapon sa pag-usisa sa mga samples ang Philippine Genome Center kag Research Institute for Tropical Medicine agon makakuha sang dugang nga mga impormasyon sa kalaparon sang nalambot na sang nasambit nga variant. Sa katapusan nga balita national o kung nasa balita national ginklaro sa Department of Health nga wala sang ahensya na konsulta angot sa ginaduso sa Department of Labor and Employment nga pag-deploy sang Pinoy nurses sa Britain kag Germany kabaylo sang supply sa COVID-19 vaccines. Sa virtual briefing inpahayag ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala sang ihibalo ang ahensya angot sa nasambit nga proposal sang DOLE. Nagapati si Vergere nga matalaka ang nasambit nga proposal sa pagsapol sang Interagency Task Force. Sa katapusan nga bahin sa aton balita nasyonal,
Nakapasar na sa Kamara ang House Bill 8385 ukon ang Integrated Urban Agriculture Act of 2021. Bilang isa sa mga nagsulat sa among hagna, ginpahag ni Anay Senador Loren Legarda ang iyas ni suporta sa pagduso sa mga sustainable nga pamagi sang pagsiguro sang pagkaon para sa mga syudad. Sa idalom sang House Bill 8385, ang mga lokal nga gobyerno ang ginamanduang i-develop ang mga bakante o kung wala ginagamit nga lugar o kung mga abandonado nga duta sa gobyerno nga mahimo tamnan sang mga tanom kag utan. Suno kay Legarda, dako ang mabulig sang urban agriculture kag pagpanguma sa pagsabat sa kinahanglanon sa komunidad ilabi na sa pagkaon kag nutrisyon karon nga panahon sang pandemya. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, kagiban pa sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito... Sige! Yes! Mary Joy Camero, good morning. Sige, din ka na to. Dirata kay Leon Joy Rufo, good morning, Nor. Kalayo na sa imo, aw. Dira na da. Dira pasunod sa akon. Sige. Robert Roma, good morning man. Liwat. Vivian Pandales Gumban, good morning. Lilian Barba, ay ano na ko 85th birthday na. Sige, nandaw nga kalayo na sa imo daw. Hindi na ko. Hindi kay Sid Art. Okay, oo. Idol ko gid ba lang tandem yung nga duha mo. Bravo! Thank you so much. Dulce? Ha? Ang dulce, hindi. Anong dulce mo? Ang bravo. Dulce na ako, biskwit na iya. May dulce na sa una. Ate Chimpo na, Chimpo sa nako niya, Bravo, biscuit in fact, na. nakilala ko yung ngalan niya si Dulce Bravo, gidya. Wow! Ako nili Dulce Corazon, iya Dulce Bravo. Apelyido niya Bravo, ang yung ngalan Dulce. Yes. Kaya actually Dulce sa una yun. Dulce Bravo. Dulce Wow, Bravo. ka-sweet. Beautiful man na siya. Oo, basta mga Dulce, guro, ma'am na. Ang na. Oo. That's why nga wala ang gidayon ng imo. Kay mas beautiful ang Eden. Nano ka. Okay. Rituel Aguarenze, good morning. Si Maninay mo Lilian, ay mo gindala daw. Ay, Maninay Lilian Bermudez, ang akon nga. Couturier. Good morning. Rituel Aguarenze, happy birthday ko na sa hinablis niya, si Jewel Sofia Bailon sa Binalbagan. Happy birthday to you. Alright. Ma'am Vanessa Mayo, nag-change si Miss Gorgeous ang dress. Pag-read niya ko ng nephew niya, Mike Alvarez. Thank you guys. Love from Minnesota. Of course, yes. Thank you sa akong savior, Ems Abosa, super dulong. Kaya mal niya, Edsa, dapat may yellow-yellow. Gid ko kay Yes. Edsa. Yes. With matching inasal. Yes, Inasal from Stick to One. Thank you so much, Sir Dennis. Wow. Magpahinigaran ka. Ang Stick to One, ara na siya sang, kita ka arko da sinigaran. Before na siya sang arko sinigaran. Tupad sang Petron. May ara da Stick to One. Before sang Lopez. Oo, yes. Very na. Kung going ka to sa south, right side na siya. Very namit ang ilas. Inasal Action Kailan bayad Boys. nila? Stick to One. Wala na sa bayad. Ako na. Kabubuton ko na. Kasi alam ko lang appreciate sang
Yes. Miss Donna, good morning. Tayo maghapit ko to. Ano yung hambal ko? Hambala lang kay Action Eden. Okay. Ah, Good. hambalon mo si Action Boy kay kilala ka to yan ni Sir Dennis. Sang Okay. stick to one. Thank you so much. Inang gapon to sa din to gani sa aning blangkad to. Ano ganing alam to si imo? Kita ko to. Orlido Seafood Restaurant, Kita Sir ko to. Kape Purano, good morning dira. Ato ko to galing ato ko sa piyak eh. Kaya gin-invite man lang ko mo. Oo. Sa Ito yung ato ko mabalik sa na to. Piyak. Sige. Mabalik na to. Kung ano sa una, Blue House. Yun ang ilan na lugar. Kung ginimo na di gali nga kung ano, do restaurant. Oo. Sige. Anyway, damo gali ka lang nanto no? Yes. Taga-pano Diba, ko, ako bala. Gani. Bago Tapos, wala mo kabalo. tabok lang to ni, tabok panggalan nila ni Action Eric, no? Gani. Sige. Kaya din tayo, Luella de Lumpa. Correct. From Edwin Luella. Ann Luella. Good morning kuno ka Edwin kag Luella. Alma Enriquez Alagon. Jocelyn Song Comedia. Ay, bagulag ihada na kapakita. Good morning kuno siya pa kay sa San Diego, si Donna Robles Prodigalidad. Oo. Kay Kagawad Melchor Baroca Rumbines, Digna Ilonggas Salao. Ilangos Gasalao. Ilangos Gasalao. Ilangos Gasalao. Di ba budlayan mo pa kami man. Jocelyn Song Comedia, kagwapa kay Action Eden ka nice ang ear. Akson ko na lang ni Ben, charot lang. Okay. Ay, good morning sa akon migo kay Renelo Season Lastiere. Good morning. Season last ang iyang kwan. May gabligyan sa mga kwan, mga manumbok, mga isda. Wow! Wala po ko order ni siya mo kay wala po ko kwarta. Ano kwarta? So, alams na, sir. Magkakwarta ko kani, ma-order gid ko. Oh, pero tani may free taste, no? Do may free prod. Manumbok, ma-pre-taste ka pa mo? Oo, eh. Wala ka balo kung sabor sa manumbok. Free slice lang bala, free slice. Kung do tambok siya, do halin siya sa dagat. Halin sa dagat. Halin sa swimming pool na ka manumbok. Sige lang, ma-order ko na. Yes. Na 7:41. Sa detalye na sa Balita International, natala na nga magpanghatag sang 25 milyones ka cloth mask ng Estados Unidos umpisa sa masunod nga bulan. Sunod kay White House Coronavirus Response Coordinator Jeff Zients, sa bulan sang Marso, ilan na i-deliver ang cloth mask sa 60,000 ka mga food banks, kag 1,300 ka mga community health centers sa bugos nga pungsod Amerika. Sa payag sang White House, ang mga mask ang himo sa high-quality washable cloth nga ipanagtag sang libre. Naibaloan ang budget sa nasamit nga programa ang naglambot sa 86 milyones dolyares. Napilian naman sa dito telecommunity ang Visayas kag Mindanao nga una makagamit sa ilang serbisyo nga natala na ilansar sa Marso 8. Sunod kay dito Chief Administrative Officer Adel Tamano, ang mga users sa Metro Manila kag Luzon na makagamit sa ilang serbisyo sa tunga na sa tuig 2021. Ginpahig ba ni Tamano nga nagapreparar na sila para sa ilang commercial launching. Sa din mag-umpisa na sila sa pagbaton sa mga subscribers nga makagamit sa call, text kag mobile internet services. Naibaluan may 17 ka area sa Visayas kag Mindanao ang patigayunan sang launching. Madumduman una ginpahig sang kompanya nga mahatag sila sang minimum average internet speed nga 55 Mbps antes matapos ang tuig 2024. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar may baylo nga 48 pesos kag 71 centimos. Singapore dollar 36 pesos kag 91 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 28 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, Yes. mapapasana all ka na naman. Kay nakabaton sang surprise gift si Angelica Panganiban gikan kay Coco Martin. Si Angelica. Oo, ang nabato ni Action Boy. Ano? Sa behind the scene footage ba lang nga ginrelease ng Star Cinema. Kaya ato sila subong sa Dubai, naga-shooting para sa isa ka movie. Nang makita sa video nga may gintudlo si Coco Martin, sabi ato, daka mo naman. Nag-ilunggo si Coco Martin. Ato na, ang kwato na. Ano na si Angelica. Wala siya na. Okay. Para makita sa ato cinema action. Pag open sa regalo Action Boy, nakikibot si Angelica, oh, Gucci Gucci. Action Nga Boy. ba, Gucci ang Ano karton. Gucci? Hindi na sapatos na? Dali lang bala. Oh. Gucci luxury brand na siya. Luxury brand. Pagbukas ni Action Boy, pinggan. Pinggan nga Gucci, may design nga kuring. Grabe, no? Ang pinggan magaling ang Gucci. Gala? Yes, bala. Oh. May Sabi ko, ano yun sa mga, mga bayo, mga scarf, mga bag. sapatos. Hindi may ara sila sa ano. Pinggan.
Ti ang balor sin Action Boy $310 lang man O kon 15 more or less 15,000 pesos. Pero ti hamak mo pinggan. 15,000 yung pinggan. Ano naman? Nakauna no pa na. Ti hambal ni actually ang hambal ni Angelica hambal niya. La, doon ako baon kung isang baylo siniya. Kiti wala hindi naman birthday. Hindi naman Action Boy gitagaan lang siya isang surprise gift. Miya hambal niya, "Hoy, basi may baylo niya, hindi pwede subong." May ba? Tagaan niya man mag eh. Magman nga. Pag na sa kwan. Pwede man ng Chanel nga mga mag naman. Mayara man ha? Oo Heart Evangelista ng Action Boy bala Chanel. Okay. Amo gina yung favorite brand ni Action Boy. Nga mag, ano? Nga brand. Pinggan o Nga brand. nga brand. Oo. Chanel. Ti kompleto man ang Chanel. May mga ano. Ano na sa TV, hindi? Chanel ano? Hindi na sa Chanel TV. ano? Hindi siya sa TV Pamuyon. Amo Kwanto yung Versace, may mga amo man ha? do cologne man na yung uso Versace na. Versace on. Di gusto mo ligaluhan ka mag? Nga ano? Mag daw ng tagsino. Pwede kuya wala kuya pili Action Boy. It's the thought that counts. It's not about the price. The price. Oo. Pero kung magpamahal ka malanggan, i-cash na lang. Hindi ko lang ka kung if it's the thought that counts, paminsaron lang ka. Sige isipon mo kung pila ka thoughts. Okay? Balita sa sports. Ang masunod nga pila ka adlaw mangin crucial ini kun bala ang enkwentro sa tunga ni Manny Pacquiao kag Terence Crawford ang madayon. Ginpahayag sang top-ranked chief nga si Bob Arum nga si Pacquiao ang nagapanguna sa listahan nga gusto makaengkwentro ni Crawford para sa masunod nga enkwentro. Samtang ang anay welterweight champion nga si Sean Porter naman isa pa ka-option para kay Crawford. Si Pacquiao ang daw hindi na aktibo humalin sa ginpierde niya si Keith Thurman para sa WBA Super Welterweight titles in July 2019. Apang nagbalik naman siya sa training liwat para sa iyang napaabot nga pagbalik na naman sa ring. Ang 42 anyos na si Pacquiao gin-report nga nag-istorya na sa prospect nga makaengkwentro si Ryan Garcia sa piyak nga wala pa sa mga kasiguruduhan sa nga bagay. Sa piyak nga bahin, ang wala makaagi pierdeng si Crawford pangapin sa ni WBO nga corona sa naligan nga Nobyembre pagkatapos ang ginpierde niya ang anay champion nga si Kell Brook sa 4 ka rounds dito sa Las Vegas. Balita Espesyal! Good morning, Philippines! 35th anniversary sa EDSA, People Power Revolution. Yes, gina-commemorate naton, ginadumdum naton ang EDSA People Power Revolution. Wala pa kamusta na yung matawo ya? Siyempre, wala pa. 1986! Kami ato na to kami sa mga makibaka. Wag matalo! Matakot! Wag matakot. Wag matakot. Makibaka. Muna na sa una yan, ha? Diyan lang. Happy birthday na kay Violeta Alim Alson. Nag-iwat sige birthday karon. Happy birthday nanay ni siya ni Ann Bella. Sige. Happy birthday to you. Ano naman? Ano nang imuan? Nag-chat ni si Manino yung maupod kami basta inasal nga manok Bisaya. Maupod siya kung sa hinigaran basta inasal nga manok nga Bisaya. Wala gyud problema Manino. Wala problema. Tapos may pakita di siya nga mag nga ano ni man dali lagi loading. May mag siya ga pangapi. Agat tea ni siguro gatanaw sa aton Action Boy. Gat tea siya. Bo Starbucks nga ano. Okay. Maninoy padala na dibi. Tapos may ara pagid siya sang canister nga may unod nga pistachio. Maninoy favorite ko na balang pistachio. Nakasosyal lang sa pistachio. Sige. Anyway, good morning da. Nasa kay Kwana. Sakay Sino? Kay Dolores si Pactao, nga may aranda. Hi, Miss. Good morning. Yes, good morning sa imo, Dol. May aga. Kay Kagawad Ulay Abalhon sa Barangay Kabog. See you later. Amon si mga see you later ko kami na. Kagawad Mira Polidario, see you later. Mila Alit, Kagawad, see you later. Kagawad, see you later. Nakibot ko no si Dennis. Biyan laglain ko no ang ina-share kay Lain na Bayo. Nag-CEO sa Galiya. Anong CEO? Anong CEO? Sa outfit. Grabe. Yung mga ka-shortcutan. Abi mo kung di malo Abi mo lang
Jeryl Gadudo, Joy Hart Hyo. Billy Yank, good morning. Hambal ni John Robert Saldo, sana all naka-bun, sana all Action Eden. Wow, grabe ba? Sana all naka-yellow, ka naka-EDSA. Dilawan. Yes. Dilawan ka. Wow, muna dahil Action Boy. Pa-baby. Pabebe. Pagka muna dahil, baby. Yeah. Yes, dito sa balita special nato na Action Boy. Mga comparison ni sa mga Pilipino sang una nga panahon kag subong nga panahon. Bali sang panahon mo kag sang panahon ko. Okay. Amo na da siya. Pero malambot mo ginang panahon ko. Ha? Hulat-hulat lang. Sige. Importante, paglambot ko sa panahon mo, Balik ko sa panahon mo. kalain, wala ko na lang karing isip. Kay bro, Daniel Abordahe sa LTO bala, good morning. Nga wala office subong mang laba ko anay. Sige pang labada walga pamate. Speaking of LTO, good morning dira sa mga taga LTO sa Robinson, Sir Sir JR Balamanan. Good morning. Siling ni Dennis, di ba kasaka na si Coco Martin sa station? Oo, ari din sa pagkampanya na sa una, bla. Po dito si Susan Roses. Yes. Ngayon Yes. na bala ko to sa kanina. Biling ka lang dayan, di ka kaswidi, kasulod na ka lang sagwa. Pati ka na. Kaya hindi siya pwede, kay restricted, no? Hindi pa to restricted at that time. Ate, ano lang, paano mo siya ginambalan? Diyan ka lang muna, Coco, ah. Amo na? Oo, diyan ka lang. Abi ko kinilunggo mo siya, kaya kabalo mo siya. Kabalo si Lunggo niya to. Anong bali? Niya to. Tapos magamba yan. Ay, hindi pwede yung sunod. Sige, ito Yung toya ka. Yung titoya ka. Sige Arin sa Tod. Arin sa Tod. Arin din sa Tod. Si Coco. Nakakadto na din siya. Kuku! Coco. Sige Coco Martin, yes. Balita special. Noon at ngayon, Action Boy. Una-una, dir Action Boy. Ari, do ka, ano ni siya, do ka isa ni siya ka, do isa ka, ano bala. Basta, hindi mo na ko daan pag-interrupt. Okay. Noon, Action Boy, ang process bala, mga luyag ang lalaki, mga luyag ang lalaki, sabton sang babaye, mamalaye ang lalaki, istoryahan ang kasal, ikasal sa simbahan, ikasal sa simbahan, and they live happily ever after. Noon na. Ngayon, Action Boy, announcement sa Facebook na na-engage na, bridal shower party, prenuptial meeting and agreement, casual dress wedding rehearsal, formal dress wedding rehearsal, prenuptial photography session, ikasal sa simbahan, post-nuptial photography session, reception sa magarbo nga restaurant, post-wedding opening of presents o kung mga regalo, videohan pa na Action Boy, farewell sa mga newlyweds kay makadto sila sa ila honeymoon. Tapos, and the couple is annulled 2 years after. And the wedding is annulled. And the wedding is annulled 2 years after Action Boy. Grabe, no? Kaya tuod mo na Action, kung makita mo bala, hindi, wala tamang gina-generalize. Subong nga na sitwasyon, ang si Chimpo subong, kaya ang pangaluyag, subong sa text. Onan. Ano pag Basta through technology. Oo. Tapos ang break sa text man. Oo, sa text man. Break sa text man. Correct. Sang una, Action Boy, masaka ko sa duha ka bukid para makita ka lang. Latason ko ang mga kasubaan para makita ka lang. Languyon ko ang 7 kasuba. Taklaron ko ang 18 kabukid. That's why Action Boy, di ba subong sa text. Ginsabat ya ka sa text, ginsabat mo siya sa text mga 6 ka bulan nga paluyag. Sang una once nga mag-decide ang lalaki kadto to, pasiktuhon niya na sabton mo ko hindi. Kay ko hindi mo ko pasabton, hindi na ko di magbalik sa Ay, sahay na niya. Hindi na napapagamo. Di amak malakat sa pila ka kilometro tapos mga luyag tapos ko hindi sa pagsabton on that day mabalik naman sa sunod nga semana. Tiday ano man sabton mo ko hindi kay ko hindi mo ko pasabton. Kaboy mo balik. Tapos gabit-bit pa siya Action Boy sa isa ka bulig binga saging. Kada-kadto ya. Oo, tigay mo kada-abot siya bigyan ng balan masasang tatay mo na to wag kidala. Amo na kay di ba no? That's why nga sa una diretso na mapasikto na dayon luyag sa kanula. Kay pagsabat sa amo nang adlaw pagkasunod ya, mamalayin na. Mamalayin na yan. Tiyan mo na kung lang, ano day man, ano may tsansa ko, naluwag sa akong la. Kaya kung sugot, kundi bruyot. Kung hindi, bruhe. Kalain! Kung sugot, bruyot. Kung hindi, bruhe.
Kalain. Di Tingnan ako mo na? boy. Oo. Oo. Nakita mo na mga, a little Basta difference lang. Sa mga kasal pag ina, may subong uso na kuan ni subong ha. Magkanto ka sa kasal, may ara ko nakakilala, but nakita mo na nga istorya na. May kanto sa kasal. Pagkanto ya sa hotel mo. Pagabot ya tingali ako na may duha ka pertahan. Oo. So piyak may ngalan nga brides, family and friends of the bride. Family and friends of the groom. Tidre sa nag-agi sa groom kay amigo yung groom mo, no? Dason pagabot sa kuan, may nga duha na makapertahan. Ladies, gentlemen. Ti sa gentlemen sa kay laki sa mo. Na? Sa pagdason niya may kapertahan, duha na makapertahan. Ano na kamusta? Ang may gift, kagula gift, ti kay wala man sa dala. Dito sa nagdason ni pertahan sa wala gift. Pagbuka sa pertana, ito sa gawa sa hotel. Kalain! Wala naman at least, nakasulod siya sa hotel. Riktagali fully. Pagbuka sa pertana, ito sa gawa sa hotel. Yung mga wala gift, rikta siguro sa reception, no? Ang may mga gift, ito yung sa reception. Oo, siya yan. Sa exit. Sa fire exit sa hotel. Kalain, kaluoy, no? Na, ay kasi gito di bungis-ngis kadlaw, Dennis, umandam ka lang, nakaroon lain-lain naman na mga pang screenshot mo, ha? Pag inabutakan mo ko da meme, umandam ka lang. Na, nakita mo lang siya, may tuod mo ang mga announcement mo sa Facebook, subong, JM Baikin is engaged to Caitlyn Nang. Subong mo na uso, subong mo. Di ba? Ano ba lagi na post nila sa Facebook? Post to. Tapos i-post mo na nila nga is now married to, tapos ang kasal na mo na. I-change status dayo. Do ka, kumbaga, necessity, subong sa Facebook action boy nga mga. No? Iban gani, tingala ko sa Facebook, no? Gagawin naka-over na blas ng gamit sa Facebook. Ang pinsan na sa Facebook, isa daw makabulong sa ilab lang. Para sa sige, taga, chance na na. Inabla kung ka masakit kayo, post mo sa Facebook. tapos, ano? Hindi matagagan mo nga, not feeling well. Tanong Facebook mo. Pangalanin na, Pangalanin, Billion. Wala. Tama ko na nakita, not feeling well. Ano ka na sa Facebook? Bulngon. Tapos, subong wala na, subong not feeling well. Kaya may nag-not feeling well, ka ma-comment na nila, paswab ka, kasi may COVID ka. Wala subong action boy. Mga feeling loved, feeling broken, mga action boy. Broken hearted. Tapos may buka ka kurason da. Gutom ko, gutom. Pakanlori sa Facebook. Craving for... Gutom ko, mga... Mas na siya lang nga, craving for banana Q. Padalaan ka sa Facebook sa Banana Q. Grabe yung action boy. Ang effects subang sa Facebook. So, amo na siya. Next action boy. Sang una, ang Pinoy sang una action boy, paghambal gani nga masimba. Usually aga ginaiga simba action boy, yung mga pamilya Pinoy. Tapos seryoso, gidya mo, wala pa gabutlak ang adlaw, ginapahimos na, oy, kay sa alas 5 nga misa mo. Pumada na. Pumada pa na yan. Nan. 3 flowers na. Pero basta Saturday night action boy. Sa pumada, may mga colors pa na yan, may mga green. Tapos ang baho, anong baho? Ate, di basta kung mayabukan ka, tiga pinili ka yabok. Kalain. Tapos ang action boy, seryoso, whole family, nagsimba kada Sunday. Subong action boy, magsimba, upod na lang ang mga boyfriend, ang mga girlfriend, tapos holding hands pa, tapos hindi sila malabyan hangin sa simbahan. Kaya pamati sa misa. Oo, kaya nag-istoryahan na. Pero the fact nga ginlisten siya, malakat kami ni kay masimba kami. Nan. Siyempre, masugot ang iloy kay masimba sila mo. Nano man na. Amo na siya eh. Kapag muli naman ko mo na kung naging sermon sa pare. Anong sermon sa pare? Kagina daw nagbisyo ang mic ni Father, ma. Hindi. Tanong sermon ni Father dahil, mo magyapon, mama. Amo lang gyapon. Or ara kami sa likod mo, sa layo kami. Ayawa pa ko lisensya sa imo mo, magsugot ka kung di na late kami. Tapos naguba ang mic ni Father, wala ko kabati. Daso naman ang iba sa Saturday. Okay, Kapitan Ed Bregua, ABC President sa Isabela. Good morning sa imo, Kap. Mag-aga. Torko Jungko, good morning, man. Sige, alang-alang kita sa atong panahon. Ang masunod, ang Action Hotline ni Action Art Tayhupon.
Ang inyo din nga news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio.